Siema, tu Wahacz. Nowy Hyundai Santa Fe i usportowiony Ioniq 5N pojawią się na rynku wkrótce, a ja zapraszam na film z pierwszego kontaktu z tymi modelami, na razie w formie statycznej, więc nie powiem jak jeżdżą, ale co nieco się o nich dowiedziałem. Zacznę od Santa Fe, bo jest to model istotniejszy rynkowo z tej dwójki i też bardziej specyficzny za sprawą wyglądu, ponieważ trzeba przyznać, że Koreańczycy zaszaleli tworząc tak kanciaste nadwozie. Poprzednia generacja też miała niestandardowy projekt przedniego pasa, ale z kolei miała z grubsza standardową bryłę, a tutaj dostaliśmy klockowate auto, które na żywo, przyznam, zrobiło na mnie lepsze wrażenie niż na zdjęciach, bo masywny przód ze światłami w kształcie litery H ma swój urok i jest ok. Tył nawet na żywo niestety się nie broni i dla mnie jest po prostu brzydki, ale taki jego projekt miał na celu wygospodarowanie więcej miejsca w środku, czy to normalnie dla pasażerów i bagażu, czy to na zasadzie przestrzeni wypoczynkowej podczas wypadu gdzieś za miasto, co widzicie na zdjęciach producenta. Wnętrze Santa Fe jest bardziej tradycyjne i nawiązujące do innych Hyundaiów i wygląda ładnie. Też jakość zastosowanych materiałów stoi na dobrym poziomie. Nie mamy tutaj tanich wypełniaczy w postaci np. fortepianowej czerni. Podoba mi się też fakt, że Hyundai wciąż nie rezygnuje z fizycznych elementów sterujących i chociaż część funkcji klimatyzacji umieszczona jest na dodatkowym ekranie LCD, to pokrętła do zmiany temperatury są zwykłe. Jest też kilka przycisków do różnych funkcji, jak np. zmiany trybów jazdy. Hyundai nie kombinował także z takimi rzeczami jak sterowniki szyb, zatem to auto nie powinno sprawiać trudności podczas użytkowania. Na kierownicy mamy tradycyjne dla Hyundaiów rozmieszczenie przycisków, czyli bardzo wygodne. Elektroniczne zegary, choć zyskały nową szatę graficzną, to funkcjonalnie też oferują takie możliwości jak w starszych modelach, czyli może bez szału, ale wszystko co najważniejsze jest. Wracając jeszcze do kierownicy, to ma ona, przyznam, całkiem podobny projekt do tej znanej z Range Roverów. Swoją drogą pomysł na nadwozie też można do modeli tej marki porównać. System inforozrywki został odświeżony, ma nowocześniejszą szatę graficzną i trochę lepiej pomyślany interfejs, chociaż jego rdzeń bazuje na tym, co znane było w Hyundaiach z ostatnich lat. Auto ma 483 cm długości, zatem jest większy niż poprzednik, dłuższy o konkretnie 4,5 cm. To oznacza, że z tyłu można liczyć na dużą ilość przestrzeni, a auto oferowane będzie w wariantach 5, 6 i 7 miejscowych. Pod kątem silników w Polsce dostępne będą zwykłe hybrydy albo hybrydy plug-in oparte o silniki benzynowe 1.6 i 6-biegową automatyczną skrzynię, więc w gamie silników nie ma co się spodziewać wyraźnych zmian względem poprzedniej generacji. Ceny auta nie są jeszcze znane, ale mają być one zbliżone do modelu, który jeszcze można znaleźć w salonach, a pierwsze egzemplarze nowego Santa Fe pojawią się w połowie roku. Samochód zapowiada się dobrze, bo poza kontrowersyjnym wyglądem mamy tutaj starego, dobrego, a co za tym idzie przyjaznego w obsłudze i funkcjonalnego Hyundai'a. Bardziej niszowym, ale też bardziej ekscytującym modelem na prezentacji był sportowy Hyundai Ioniq 5N. W tym tylko elektrycznym modelu przede wszystkim uwagę zwracają osiągi, ponieważ dostanie się tutaj 609 koni mechanicznych, a w trybie Boost aż 650, co w połączeniu z natychmiastowymi reakcjami na wciskanie gazu może dać niesamowite wrażenia podczas przyspieszania. Poza czystą mocą widać też, że ludzie z Hyundai'a postarali się, aby Ioniq 5N był godny bycia N-ką, bo mamy tutaj napęd na 4 koła z preferencją tyłu, tryb drift i podobno świetne właściwości jezdne, czego nie sprawdziłem, ale patrząc na to, co oferowały spalinowe Hyundai N, to jestem spokojny o poziom. Z ciekawostek warto powiedzieć, że tryb rekuperacji energii pozwoli na osiągnięcie przeciążenia aż 0,6 G przez hamowanie, a punktowe akumulatory będą się wtedy ładowały mocniej niż na takiej zwykłej ładowarce. Mamy też tutaj sztuczne dźwięki silnika, słyszalne również z zewnątrz i chociaż tej sztuczności nigdy nic z nich nie usunie, to same w sobie brzmią całkiem nieźle. W Ioniqu 5N pojawi się również symulacja 8-biegowej dwusprzęgłowej skrzyni. Akumulatory samochodu mają pojemność 84 kWh z szybkim ładowaniem do mocy 350 kW i instalacją 800 V, a zasięg ma wynosić około 450 km, chociaż na pewno nie podczas katowania na torze. Szykuje się zatem niezły drogowy potwór, który kosztuje jednak 369 tysięcy złotych, czyli rozmawiamy tutaj o zupełnie innym poziomie cenowym niż w przypadku odchodzących na emeryturę spalinowych Enek. Jeśli kogoś jednak będzie stać, to dostanie naprawdę ciekawą zabawkę, a trzeba przyznać, że tańsze auto konkurencji oferujące taką moc trudno jest znaleźć.
No i też Ioniq 5N wygląda moim zdaniem naprawdę dobrze, z fajnym pakietem stylistycznym, a też kanciasta bryła tego samochodu zdecydowanie nadaje się na takie bajeranckie modyfikacje. W środku pojawiają się kubełkowe fotele, sportowe akcenty, no i generalnie chętnie bym się takim autem przejechał, jak się wkrótce na rynku pojawi. I to wszystko, co przygotowałem z tego pokazu. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania mu łapki w górę, będzie mi z tego powodu bardzo miło. A jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się wkrótce. Na razie!